Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Bat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ring misteryo ning ligaya. Mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king apuy ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mo sa ligaya sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Panalangin mu kami. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam. Daralung king manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mie, pepakibutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misteryo ning kabanal-banalan a Rosario ning Virgen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layan ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Kapabaluan pu, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Maria Joseph Patrick Enriquez, a manuknangan Del Pilar, City of San Fernando, at Miss Abigail May Manapat, a manuknangan Summerfield, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king April 27, 2021, a maganap king Saint Thomas the Apostle Parish, Santo Tomas, Pampanga. Mister Val Salayug, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Micah Patricia Aguilar, a manuknangan Santa Catalina, Lubao, Pampanga. Makatakdang kasal king March 27, 2021, a maganap king Jesus, the Eternal Word Parish, Anunas, Angeles City. Mister Ronel Herrera, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Janet Joyce Pinpin, a makatuknang Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king March 20, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Fernando, City of San Fernando, Pampanga. Mister Jesus Antonio Pineda, a manuknangan Dolores, City of San Fernando, at i Miss Ana Patricia Carion, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king March 10, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Para kaniting banal a misa, iyabe tala pu king kekatamung panalangin ing kapasalamatan da ring balayan ning mayap a pastul, Sita Celis Erwin Dizon, Zenaida Pagku, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold Dioscoro Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Lerma Dizon, Sambilay and Garcia, Chito and Judith Bucho, Jerry Mercado, Miss Julia Mercado, Mr. and Mrs. Reynaldo Solis para king karelang 29th wedding anniversary, Memerto and Sinya Dizon, Evelyn Pangilinan Dolom, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Michelle Madel, and Ian Patrick Gozun, Jimby Jean Matea, Yel J, Fernando Mendoza, Dolly Canda, kambe da ring karelang pamilya. Special intention, Romalyn and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Jing and Percy Labung, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Darwin Reyes, Melinda Venson, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, kambe da ring karelang pamilya. Para king masayang kebaitan, Malu Mercado, Darren David. Para king quick recovery o malagwang kapaldananan, Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda. Successful operation nang Jerry Reyes. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, yuli no sana king maligaya nang kayarian, Eileen para king first death anniversary, Dave king ninth death anniversary, Rodofredo Jr., Ines Magdalena, 9 days nang Maria Corazon Rustico, at keng 40 days nang Ernesto at i Flora. i Raquel Teresita Dina. Manuel Senior, Milagros Ruben, Arturo Senior, Marisa Asuncion, Dionisia, Patrick, Isabelita, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Carmelita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Lorna, Pablito, Tomas, Sergio, Josefina, Cesar, Manuel Senior, Estela, Epifania, Jesus, Jose, Fortunata, Mark, JC, Ernesto, Rustico, Elderberto, Victoria, Fabiana, Marcelino, Predesvindo, Milagros, Diosdado, Gregorio, Estela, Conrado, Javier. Yabe taya naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua nang Arturo Cortez, a kasalukuyang makaburul keti mortuaryo na ning parokya. Atyu tana king katlu nang Domingo ning Kuaresma, talakad ta pu para king pamuklat a dalit. Alang angga. Malyang maygit king gintu, maygit lang pibuburian king dalise gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit lang kanyamanan king pulut panilan. Ginu, atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mala ing aduan da ding Judio at kabiasnan ing panintun da ring Griego. Dapot ikami, ipanaral mi ya i Kristo, a mipaku king krus. Aral a makatakid karing Judio, at kamangmangan para king pagano. Dapot para karetang inaus ning Dios, Judio la man o pagano, iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabiasnan ning Dios. Uling ing balamu kamangmangan ning Dios, maygit king kabiasnan ding tau, at ing balamu kaynan ning Dios, sikanan a maygit king sablang sikanan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Malapit na mu ing Paskua ring Judio, inya i Jesus minta ya Jerusalem. Disnan no king templo ring magtindang baka, tupa, at pati-pati, at ding maglibe kualta a karin pakalukluk. Ginawa yang pamarug a lubid, at tinabi no ngan king templo ring magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat no ring kualta ring maglibe salapi at penwag no ring karelang lamesa. Nganang Jesus karing magtindang pati-pati, "Ilako yo keti ren. E ye gagawan palengking bale nang Ibpa ku." At ding keyang alagad, aganaka ring sasabian ning kasulatan, "Ing pamagmalasakit ku king bale mu balamu aping mikakaluku king pusu ku." Uli nita, ring Judio kitang da keya, "Nanung tandang pagmumulalan ing apakit mu kekami, king atin kang matulid, daptan mu yan?" Mekibat ya i Jesus, "Lasakan ye iting templo, at kilub ning atlung aldo, italakad keng pasibayu." Ding Judio ngara keya, "Megawa ya iting templo kilub da ring 46 a banua, at ika, italakad me kilub na mu ning atlung aldo?" Dapot ing templo nga manua na, yapin ing keyang katawan. Inya inyang sinubli neng mebie, aganaka ra ding keyang alagad king sinabi na iti, at meniwala la king kasulatan at karing amanung sinabi nang Jesus. Kanitang i Jesus atyu Jerusalem king fiesta ning Paskua, dakal lang tau ring meniwala keya inyang ikit do ring tanda a pagmulalan a depat na. Makanyan man, e migtiwala i Jesus karela uling balu nong balu ring sablang tau. E na kailangan pa ing damdaman na king aliwa ing tungkul karing tau, uling ya mismu balu na nung nanu ing atyu king pusu ra. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu. Mayap a morning pu, Among. Palage ku reng aliwa kekayu, bayu la sinimba, ibat no palengki. O kaybat dang simba kanyan, dumalan la palengki. Domingo pa naman ngeni, kaya napun market day nga tamu. Ing palengki pu. Kaluguran kung kapatad, alang marok king palengki, alang matsura king palengki. Kasi nung nanu man ing atyu karin, nature na ning palengki ita. Pero, king ebanghelyu, mimua ya ing Ginu. Mibua ya, sabian ta na siguru, migarumentadu ya ing Apung Ginu. Bakit kaya? Nanu ing sangkan? Kasi, ining sangkan, pilit dang ing ugaling palengki, kakabit da king templo. Ing ugaling palengki, ya ing balamu mo buri rang isane king templo. Anung pikakayan mu, dapin, king katutuan, king realidad, there are things that are irreconcilable. E la pu malyari. Ing ugaling palengki king palengki ta. Ing ugaling templo, ugaling pisamban, pangpisamban yan, pangtemplo yan. Deng pu kanung modern day palengki, yapin pu kanu reng mall, ngara. Na aku pu, mipaintagun, bayu ku pu miras keti king Bulaon, king Good Shepherd Parish, karin ku pu king Angeles. Mipaintagun, karening adwa kung assignments, atin la pung sasakupan a mall. Nya pung atyu ku king Hensonville, sakup ke pu ing SM Clark. At anyang atyu ku pu keni Pulung Kakutud, sakup ku ne man pu ing Marquee. Nya pin pu, atin lang misang pareu ren, meyaus ku kanita, mebansag ku, Father Mall, ngara. Akakit da ku kanung akakit keng mall. Misan, magmisa ku pu keta king SM, anti na kanini. Oneng palapit na pu keng palaspas. Nya sabi ku kareng tau, o, keng tutuking Domingo, ngaku, magdala kong palaspas, bendisyunan tala. Deng tau pu, Mamagsalita la, ngarang kukutang, "Among, no ke saling palaspas keni?" Aba, ngaku, e wari sabi na ning SM, "We've got it all for you." O, neng ining manager, pigsabyan na ku, "Among, ikayu na pung bala." O, nung makanyan pu, ngaku, malyari, magtinda kung palaspas. "A, opu," ngana. Nya ing paring mataba, migtinda yang palaspas karin king SM, angga na pu king Marquee, magtinda kung palaspas. E ko migaganaka, keni man king Bulaon, magtinda kung palaspas. Ay, kasanting da pu reng palaspas ku. Atin lang special feature. Bakit ngayu? Ita pung holy water ku, nung tatalnan ye, iseli yung palaspas kanaku, mala magnet ya, diretsu ya pu itang holy water ketang palaspas yu. Ngeni nung seli ye nung nukarin mu ing palaspas at saka ya pikli keta kekayu, saka ya kinyanan, biasa ing holy water ku, kakanyan ya kay lisya ya. Ali, ali, biru mu pu. Pero pu, biru mu, pero reng pung knights tamu kanyan, tutu pu, magtinda la kanyan kekayu. Kaluguran kung kapatad, atyu ngan nga tamu king palengki, potang kanyan nganaku, utus na kang ima, munta ka king palengki, ngana, pero e man palengki, munta ketang butika, malapit palengki, nya reng palengki, sentru la e, atyu la ngan pu ken, nya ngeni, deng mall. Nanu pu ing ugaling palengki, ay e ta malyaring dalan king templo? Kutnan da kayu. Minta na ko pu palengking e ko magdalang pera. O, lawen mu na. Bundat munta ka palengki, magdala kang pera. Kasi ing e gana-gana karin, sasalwan. E gana-gana karin, ating presyu. Minta ka mu keng mall, alimbawa, ikit me ing kekang blouse o ikit me ing polo, sinubuk me, ustu me, linawe me, kabage ko, nga mu. Tambing-tambing, salwan me ya. Ali, nampan lawen mu? Presyu. Tag price, ne pu. Atin la ngan tag price den. Pero, king kekatamu pung templo, ining kemua ning Apung Ginu, alang tag price. Kasi pu ing kemua nang mumuna, ating magtindang baka, ating magtindang tupa, ating magtindang pati-pati. Nanu ing buri nang sabian? Depende yan nung nanu ing agyu mu. Nung makwalta ka, igutan me ing baka, saluan me, at saka ya pu ing kekang iyain king templo, ne pu. Nung medyu atinan ka mu, tupa malyari na ka. Pero yang pibitbit-bitbit mu, papunta king templo. Nung kalupa na karugtung San Jose, ampo ing Birhen Maria, nyang iyain de king templo i Jesus, pati-pati ka mu, kalulu ka, ngana. Nya nung lawen me pu, karin pa mu, atin nang diskriminasyun, atin nang pangmakwalta, atin na pung pangkalulu, atin nang pang middle class, nga tamu, king templo ali, pante-pante ngan ing e gana-gana, ne pu. O yan ing akit tamu king templo. Kaluguran kung kapatad, nya neng kai kaming pari, makukulingling kabalugbug, potang kutnan da, "Among, magkanu ing misa? Among, magkanu ing blessing?" ngana. Tutu pu, atin lang presyu ren, pero aus tamu limus. Nya pin pu ing pane kung sasabian, "O ini pu," ngaku, "ing limusna." Pero nung ala, matatanggap ya pu ing salamat. Matatanggap ya pu ing panupaya yu na pamu pu, amo, nga mu. Nya neng kai pu, so ating papa-bless, agad ku sabian, "Yan pung ala, okay mu," ne pu. Pero, maganaka kayu. Apin, atin la pa mu rin pung duduang. Kaluguran kung kapatad, sana, balu yu pa pu ring jukebox. Deng anak ita no balu. Pero itamu, balu yu pu ring jukebox ne. Ika balu mu reta. O, balu no kanu. Ita pung balduganan meng pera kaybat magkanta ya, ne pu. Balamu reng kai, makanyan ya ing pisamban e, makanyan ya ing paring mataba. Na balamu sung bilduganan meng pera, ing Ginu manatili ya kekayu, ngana. Automatic. O kaya, bilduganan me, bendisyunan na ka ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. E pu masasali ing grasya na ning Apung Ginu. E masasali ing bendisyun na ning Dios. O yan pu ing mumuna nya, e me malyaring yapus keng palengki, ing templo. Aliwa pa yan. Potang ikit mu ne itang presyu na, alimbawa, "Magkanu ing kamatis?" "20," ngana keka. Bayaran meng 20. Sung bayaran meng 20, ngara reng matua, "E ka biasang mamalengki," ngara. So sinabi rang, "Magkanu ing kamatis?" "20." Agad mu sabian, "E nya 10?" Sabian ning magtinda keka, e ka bisa, kekanya mu. O tumawad ka, kapit na, e ne, pero ituru ra, anti yan. Kapit na, bang kanita kanu, mikit ko libutad, bandang tauli, sabian na keka, ika naman, 10 kanu, 15, sige, bie ku ne, lugi na ku kanta, ngana. Binye ne 15. Kutang, tutu yang melugi? We, anggang ditak e mebie pakalugi. Ninung migtindang pepailugi ya mu, ali, atin ya ba mu rin pung tubu. Na, ing akit ta keni, atin ditak a, balamu mu ing metung tusuhan e, na ita, maging tusu ya king pamanawad na. Ini namang magtinda, atin ya namang pangatusu, sabian nang okay ne, ngana, melugi na ku kanyan, pero ali naman. Ala, mipagloko la, ne pu. E pwede king templo, e me pwede pamaglolokuan ing Apung Ginu. E me naman pwedeng paglokuan ing sarili mu. Kaluguran kung kapatad, keni akit mu, you have to be true king arapan ning Dios, king arapan mu. Uling oyni ing paganakan na kekatamu. King katataulian pu, lawen me, king palengki, nature na. Menakit na ko pung palengking tahimik. Yapin yang mag-aral tamu, e wari pu. Kasigla yu, ngana ning mestra, balamu atyu ko palengki, ngana keka. Kalub mu pa keng palengki, nang sabian na, "Tsenang buri." E wari. "Koy, nanu ita?" ngana. "Nanu pung pantunan?" ngana. Misan pu, mebug keng pakibatan, atin kang bakuna ning COVID, ngaku. Pantunan mu na pin man itang ala. Balu mu na ing puntalan mu, ne pu. Pero ita pin, e mu ala korgu. You could just imagine, ketang panaun na ning Ginu. Lalaku ra na naman, baka o, baka, tupa o, tupa, ngana, o kaya, ing pati-pati, ngana, mura la mu, dua singku, ngana keka. Masigla, ne pu. E wari, we encounter the Lord. O, tutu siguru atyu ya naman keng sigla, pero mas migit ya keng katahimikan. Katahimikan ning pusu tamu. Katahimikan na ning lugar. Nya pin pu potang e wari, atyu tamu keng pisamban, kaybat ating tananantan, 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 ngana. E gana-ganang mata, lumawe kaya. Bandang tauli ing pari pala ing mag-ring cellphone, ali. Yan pu. Potang ating mig-ring cellphone, agad-agad makalawe ka, lalu sa pekibatan ne. "Hello, hello. Wa, atyu ku pisamban. Wa, saglit, pota namu," ngana, makalawe la ngan kaya. "Te kaya lumwal," ngara, ne pu. E ne igalang ing pisamban. Mitmu yang kagalangan king katahimikan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing panagkat na ning Apung Ginu. Pero ing pekaimportante keni, wa ing e gana-gana asali mu king palengki. Pero ing Apung Ginu, e me asali. E me asali. Bakit? Kasi ing Apung Ginu, atyu ne keka. Ing Apung Ginu, manuknangan ne keka. Manatili ne keka. Nya pin potang keng misa ing Ginu, manatili ya kekayu, ngaku. At keka antimurin, ngamu. Buri nang sabian, atyu ne keka, saluan me pa ing atyu na keka. Ali mu ne, atyu ne keka e. You just have to be sensitive and conscious about it. Atyu ne ing Apung Ginu keka. Anya pin, nung ining panugali tamu, ing kutang tamu, "O, di dapat e tana mumunta pisamban, atyu ne pala kanaku," nga tamu. Ali pu, mas titibe ya ing presensya na kasi atyu keka, atyu kaya, atyu karela, atyu kaku, sung piyabe-yabe taya, mas lakwas ya pung matindi ing presensya na. Anapen, itamu ing katawan nang Kristo, atyu kekatamu. At lakwas ya pung maging matindi, anyang sabian na kekatamung nung nukarin ating metung, adua, mititipun king lagyu ku, atyu ku busal da. O, yan ing paganakan na kekatamu at ne kasanting ngening panaun na ning Kuaresma, that we are in search for God, pero, o, bandang tauli, a-realize tamu, atyu ne pala kekatamu. Akatabnu taya king templo, potang kikilalanan tamu king templo, king balayan ning Dios, pante-pante tamu. E pwedeng tusu tamu king balang metung. E pwedeng tawaran at baba me dignidad deng aliwa. At manatili tamu ketang serenity a manuan da king katahimikan, karin taya katabnu ing Dios. O, ini pu ing panagkat na ning kekatamung ebanghelyu kaniting katlu nang Domingo ning Kuaresma. Ing Ginu mimua ya, uling balamu mu milako ing dangalan na ning templo, milako ing dangalan na ning tau, milako ya lakwas ing dangalan na ning Dios, uling pilit dang kakabit ing ugaling palengki king templo. Manatili sana ining kekatamung pamangilala king Dios, migbusal ne kekatamu, manuknangan ya kekatamu. Nya ngana keng ebanghelyo, lasakan ye iting templo kilub ning atlung aldo, italakad ke. Ing sasabian na, ya pin mismu ing sarili na. Itamu ing templo na ning Dios, magbusal ya kekatamu, itamu ing templo na ning Banal a Espiritu. Manatili sana iti kekatamu, at ipasyag taya sana iti ing Apung Ginu karing aliwa. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ginung Jesus a makibalu king atyu king pusu ning tau, at manalangin ta keya king espiritu at king katutuan. Katangan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang ing tau, manintun yang metung a Dios a panalanginan at panaligan. Ipagkalub mung e ya manakit aliwang Dios, subali king Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu, ban samban, luguran, at suyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang ing tau, manintun yang metung a kasalpantayanan ban paniwalan. Bustan mung akatab mu na ka, Ginung Jesus, pakiramdaman na ing sasabian mu at tukian ing daraptan mu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang ing tau, manintun yang metung a kapanayan a keyang apanaligan, bustan mung atuklasan ne ing amanu mung tumayid at munye sigla keya. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang ing tau, manintun yang tapat a lugud, bustan mung atuklasan na ka, Ginung Jesus, a mabie karing tau, karing karelang amanu at dapat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Potang ing tau, manintun yang metung a komunidad, bustan mung atuklasan ne ing Santa Iglesia anting bale nang Ibpa mu, a nung nunu akatad mu ring kekang kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maging malapit ke sa keka at luguran da ka, e mu kaniting Eukaristia, nune king sablang dapat mi at amanu. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, kapamilatan ning grasya na niting sakripisyu, ike sanang manyawad kapatawaran, makasadya keng mamatawad king metung at metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulanang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibiebie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatas la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Itangan pu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami labat king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kapanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginu, king pamakirake mi kaniting sakramentu, tanggapan mi sana ing kapatawaran mu, at matipun keng miyabe-yabe king pamisan metung at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Miras ta na naman pu king mumunang Domingo, anya pin pu panyawad lang saup pasibayu reng kekatamung magpari deng seminarista. Atin pung mapilan a announcements. Kapabaluan, keta pung milabasan a 26th founding anniversary, mekapamie tamu pung regalu karing 173 pamilya king kekatamung parokya, kapamilatan ding maganaka at mapanyaup tamung kaparokya. King lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ibabie mi pu ing alang sawang kapasalamatan karing anggang memie regalu anting lingap ning Mayap a Pastul. Ing banuang iti, tegulaling neng Santo Papa Francisco kang San Jose, uli niti mika-nobena. Misa tamu magumpisa king daratang a Miyerkules, Marso a 10, para king kapagsadyan king kapiesta nang San Jose, king a 19 ning kasalukuyan a bulan. Ding makatuki, ila ding makatutuk o mass offerers king nobena. Keng pung a 10, keng Miyerkules, ding Baryo Bulaon, keng 11, Huwebes, Kabambangan ampong Kabetikan, keng a 12, San Vicente, Biyernes ya pu ita, a 13, Sabado, Potrero, at saka rin keng Phase 2. Keng a 14 naman, Domingo ya pu ita, Santa Ines, keng a 15, Balas, Maliwalu, Lunes ya pu, keng a 16, Martes, Duat at Parulog, keng a 17, Miyerkules, Santa Barbara at Concepcion. At keng Huwebes naman pu, itang kabisperasan, San Antonio. Den pung misa tamu king nobena, misa ning Miyerkules at Sabadu, alas 7 no ning abak. Dakal pung salamat. Yaku man pu bilang kura paroko yu, pasalamat kung maragul keng kekayu pung pamakisanmetung keng 26th anniversary na ning parokya, den pung organizations, religious and mandated, migbayu king karelang kasuyuan, pangaku ning kasuyuan, kareng CPC, BPC, ampong PPC, dakal pung dakal a salamat. At kekayu ngan pu, pusung maganaka at taung maganaka, uling pung andat ating kapanyausan para king kasaupan karing mas mangailangan kekatamu, agad-agad makibat kayu. Dakal pung dakal a salamat. So, kaluitang kaya mu, 173 families la pu ring adinan tamu ketang food packs, ne pu. Dakal a salamat. At siyempre, king kekatamung arsobispu, sinaup pu kekatamu karetang abias a pemie tamu. At ini ping banuang a iti, mitagulaling ya kang San Jose ing kekatamung 2021. Makapalub ya naman pu kening novena ngeni itang March 16, ing pamagdugpara ding Kastila keti king Pilipinas, uling pagselebran tamu man itang 500th year of Christianity, ne pu. Anya, panagkat pu, manupaya kareng Barangay Pastoral Council, me-overlook ya nyang tauling mig-meeting tamu, ining novena kang San Jose. Nya, anggang e pu balu, peni-schedule da na kayu. E na pu buring sabian, maka-schedule ya ing Kabambangan o ing Santa Ines keng aldo a iti, kanta ya simba. Panagkat ne pung Pope Francis iti, ing kekatang Santo Papa, na sana itamu ngan, lalu na ngening daranas ta kening pandemya a iti, nung magsilbi sana, abe-abe tamu kening nobenaryu na ning San Jose. Ne pu. Ne pu. O, sige. Naku na naman makibat e. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.